Dečki, ajmo malo se napit, pa bit će nam dobro. Može? Može! Da, to mi je kad spijem, da. Ja, mala je dala, da, a nije ni znala. Ajmo napiti se vani, bit će nam dobro uvijek koji lani. I ako neko zaglibi povraća i loše mu je, ja znam piti previše, al tad izbacim iz sebe one stvari koje ne valjaju i onda idem repete nekada kad napijem se. Društvo podsjećam je da ne pijem toliko jer samo sam kao svinja. Društvo, zašto morate me stješiti tako i govorite da sam jedna svinja zato što pijem ovako. Ja volim piti, zato neka odite vriti, neću vas slušati. Ja volim rakiju i vino i vodku i nemojte. Dođem ja u dućan, odmah padne rakija i odmah kupim gajbu piva samo za mene, a oni samo smiju se, znam da ću ja popit sve. I kada dođemo na klupu mi počnemo pit, idemo odmah, otvaraju se žuje ili karlovačke ili pan ili ožujske opet ili vino. Zašto uvijek sam to kao debela svinja? Kada počnem piti i povraćat pred svima, pa recite da neka prestane piti, neka idem ja vriti, neka više prestanem. Neću biti tako svinja kad se napijem. Ne, oj, kakva sam svinja kad se napijem ja. Otreznim se pa shvatim ja, pričaju mi što sam radio, a da pomislim, pa zar sam ja uopće pio? Kada idem opet pit i zaboravim da sam bio ko shit i ne mogu se kontrolirati. Zašto sam ja toliko debela svinja kad pijem? I uvijek se kao prase ja nalijem. I život tako me vodi, uvijek i vodi. I ne mogu prestati pit kada, al društvo me moli da prestanem odmah piti. A ne mogu, zašto uvijek sam debela svinja kad se napijem? Tako, pa ljudi mole me da prestanem i da ne smijem. I radim nered kad se napijem, razvim čašu, razvim glavu, razvim čovjeka koji je do mene i ne mogu se kontrolirati. Ne